muthangna bag coba ongkota abu bagera hani busano muthangna bag coba ongkota abu bagera luku chongrai da lama te hi mui man thaina rina phaiga luku chongrai da lama te hi mui man thaina rina phaiga chini hano tui chung thangjakha NTC ini kan so sing tini lefung gam saya high school pakya tini sing lefung gam saya ni simi start khai Rajghat East Ramnagar Sipai Lembusara Khambarpara Kamsekapra Obicharon Ranchontai Kishong RK Nagar Kalinagar Uttar Nabadi te last te lefung gam bazar hai pai dinai senior NTC ini kan so bike rally 8 February simi chengmani tini by 18 day kakha rei kana last sini mandayo thangi painai belai hambai se amendment act ni against to dai bubagrani naharmung tibrado pani thanchano sing hamjage je 8 tarik kisimi baigeli khailai sing tini 18 days singkhan sing tini lekhung gau sakpaijak o je sakpaimani wo chung nukha je chini do farok tamonai sing hai civilian rok tamonai sing hai public rok tamonai sing kaham keno srai ke saimang khaje public rok tabu kulai to bai rastitira hamjakliya sejalai mani rastitira hamjakliya thanchani je chobano jotona hamjago aboni bagai jingo jaga nasle laima jori laima na khibui tini lekhungani o bike rally o great success ini kabangma borok phaikya lama rok norok je lamsugui tongnai rok norok bo lamani simpano join khlaimano dai khana paithak 26 tarik bike rally mandayong nai arab norok phailedi norok na jaga bo lamsogo tabuk jeng nukha kabangma intellectual rok kabangma wansuk nai chini do pani borok jottono o thanchani boyarno hamjagei o thanchani boyarno biri tongo o bahage tini chini takhuk manik bo tini chungbai sok paikha bono belekena hambai mariwo bini bibo chung bisa kok khala belekena hamak pilano media no yafaro dai nai tongnai chini jobani takute bukshona pilana ni yafaro actually ang tini phaimani ngake kuno sanai ni phaimani ya ezang chini tofana hamjago chin jatir hamjago abagai tinang ma phaikya ekdom mani puilan simang madar musumani kumulongo dia majang malia samsong musabe bisingtei dia akabang ma borok ang haiwan su tongnai dongo ang borno mon koinai jora tongkhake salsa phano ni jeni samoni ki phaidi tini ang phagina ani samtong ki phakya te da sona belkana hambai tini borok asakai ni jin nokho khiminai 18 दिन tini jora borok je rally khai tongmani mo belaino success te belaino boni joba borok himi tongo mo hagino jeng porno support khina nam tang himal mo nini ani thinang ni bagi belaino kaham samung jeng judino mo hage khorsa chobaya hangkai salsa chini manthai abo tirik sing kamai thanai abagai judino jeng wanchugo chini thinang no te kuching khainai ni tibrado par kuchukti sana hangkai jeng joton thancha bangnai omono chini bubagra sao jeng thanchang yang hangkai jeng jibon phano chini je manthai mangla khanai ebo success sajung do success khaimia sing success afun nai sing khorcha te khorcha bang joton balkin hambai ang koinai khana bo tongkho mandayo joton manjang di jora salsan khibidi tang himale monini ani chini tofane bagai kale nang mani jora Tini tinang no chongna ni bag chini yago no pandesina chini tinang no chongna ni bag chini yago no pandesina Pula ke party chung abono butnai pula ke jati pula ke party chung abono butnai hani busano piyong na bag coba ongkota abu bagera hani busano piyong na bag coba ongkota abu bagera pula ke jati pula ke party chung abono butnai pula ke jati pula ke party chung abono butnai pula ke jati pula ke party chung abono butnai pula ke jati pula ke party chung abono butnai
muthangna bag choba ongkota habu bagara hani busano muthangna bag choba ongkota habu bagara luku chonglai da lama te hi mai man thai na rina phai ka luku chonglai da lama te hi mai man thai na rina phai ka chini hanu tui chung thangja kha bo phani bu thai bu mul ma kha chini hanu tui chung thangja kha bo phani bu thai bu mul ma kha Bubagara se hanati manai giliti kangbai roma mansina Bubagara se hanati manai giliti kangbai roma mansina hani busano muthangna bag Laika, ache dingo laika, sono jubo laika, ache dingo laika. Chun shakele jaka, chun pogja dui tongka Chun shakele jaka, chun pogja dui tongka Tama joraba, thai shokha borok no borok nuglaya borok no nai nai se borok satokhe borok harsinai borok once a good night in a row Hani birimanayam hatani borono tijona naika Hani tongphani birimanayam hatani borono tijona naika Bishabonaika, bishiganoka Bishabonaika, bishiganoka Ele soy mania Ele soy mania Qué bonito la tonga, qué bueno diría Qué bonito la tonga, qué bueno diría Hani bushano mutala bag Hani bushano mutala bag Hani bushano mutala bag Bubagrani tui phangba ADC wo direct phan ungna kok borok no elembago tichona siye bino sokomorna edishi wo direct panuna ok borno elemba goti chona edishi wo direct panuna ok borno elemba goti chona shie bino sokomonai shie bino sokomonai shie bino sokomona Tinang no chong na ni bag chini ya go no pandesina chini tinang no chong na ni bag chini ya go no pandesina Puya ke jati ula ke party chung abono bhutti nai Puya ke jati ula ke party chung abono bhutti nai hani busano piyong na bag choba ongkota habu bagara hani busano piyong na bag choba ongkota habu bagara Puya ke jati ula ke party chung abono bhutti nai Puya ke jati ula ke party chung abono bhutti nai Puya ke jati ula ke party chung abono bhutti nai Puya ke jati ula ke party chung abono
muthangna bag coba ongkota habu bagara hani busano muthangna bag coba ongkota habu bagara lugu chungrai da lama te hi mai man the nari na phaiga lugu chungrai da lama te hi mai man the nari na phaiga chini hanu tui chung thangjakha bumhani buthai bumul kumakha chini hanu tui chung thangjakha bumhani buthai bumul kumakha Bubagara se hanati manai giliti kangbai yoma mansina Bubagara se hanati manai giliti kangbai yoma mansina hani busano muthangna bag जो बोलाइखा अच्छे दिन बोलाइखा सोनो जो बोलाइखा अच्छे दिन बोलाइखा Sekele jaka, pogja di tongka sekele jaka, pogja di tongka Tuma joraba Thai sokfata Borok no borok Nuglaya Borok no nai nai se Borok satokhe Borok harsinai Borok One sugar night noro Hani tong hani birimanayau Hatani borono tijau nanaika Hani tong hani birimanayau Hatani borono tijau nanaika Bishabonaika, bishiganoka Bishabonaika, bishiganoka Ele shoima